Good evening janai di ase North East 8 laga Nagamese news viewers khan sob ke. Aji laga main headlines. Myanmar te military pra Aung San Suu Kyi ke dhuri loise aru 1 saal laga emergency declare kurise country te. Nagaland te pulse polio immunization program shuru hoi jaise. Niki Sumi pra Naga solution karne sob groups aru tribes khan mili kene bohile hi bhal hobo enika koise. Nagaland laga spin bowler Khrieveitso Kense ke Rajasthan Royals pra trials karne matise. International news te Myanmar, ami khan Burma koa jaga te military army pra aji morning te country laga leader Aung San Suu Kyi ke dhuri kene rakhi loise aru country ke 1 saal karne emergency hoise koi kene declare kuri dise. Enika situation hua toh Myanmar te military aru civilian government bishi saal pra tension hoi kene ahi ase. Myanmar laga military pra November moina joa saal election hua toh bi fraud, misa ase koi kene koise. Myanmar laga military pra koa toh Aung San Suu Kyi laga party National League for Democracy, NLD, election jitia upor te election thik thak hosa pra hua nai enika koise. Suu Kyi aru President Win Myint ke aji military pra dhuri kene rakhi loise. National League for Democracy pra koa toh situation sa laga hisab te military pra pura puri country laga control lui loise. Military pra bi nijor laga TV channel pra janai di ase ki Myanmar itia pra 1 saal karne emergency te jai jai ase. Yangon city te bi army military pra pura puri control lui lui ase koi kene khobor paise. Myanmar pra itia Nagaland te kali 3 din pulse polio immunization shuru hoi jaise. State te 2000 immunization lubole laga jaga uthai di kene ase. 1.5 lakh bacha khan 5 saal pra komti khan ke polio vaccination dibole program ase. Health and Family Welfare Department laga Principal Director Dr. Vizole Z Suokhrie pra koise ki polio ekta bia bimar ase aru sob mili kene etu bimar ke state pra hatai dibole kuribo lage. Dr. Vizole koa toh polio India te 2011 pra polio free hoise koi kene declare kuri dise. Aru sob ke bi appeal kurise ki bacha ke polio immunization lui kene etu bimar pura puri hatai dibole appeal kurise. Dr. Suokhrie pra polio immunization drive laga first drop Naga Hospital Authority Kohima te 3 saal Vikhesir Sachu ke dise. India te 89 lakh bacha 5 saal pra komti khan ke first din kali Sunday din te polio drops dibole shuru kuri loise koi kene khobor paise. Niki Sumi lead kura NSCN-K group pra janai di ase ki Naga political solution tai laga group sob Naga manu laga mon te ki ase etu mani kene decision lubo enika koise. Dimapur laga usor te media ke kotha koa somoi te Niki Sumi pra koise ki Naga manu laga unity ekta hobole sob pra important kotha ase aru itia bhal solution ulabole karne bi enika koise. Sumi koa toh khali negotiating parties khan nohoi kene, groups khan nohoi kene, sob tribes pra bi members khan mati kene kotha sapha saphi khula khuli kurile toh bhal hobo enika tai pra koise. Niki Sumi lead kura NSCN-K group bi alag thakibo NSCN-IM aru working committee NNPGs khan nishina. Hoile bi peace talks Government of India logote kora toh tinta groups NSCN-IM, working committee NNPGs aru NSCN-K mili kene nabohile toh eku age jabole naparibo enika tai pra koise. Niki Sumi pra koa toh peace talks join kuribo koa decision loa toh Naga manu laga mon te ki ase etu mani kene lui ase aru peace shanti ke chance dibo lage koi kene loa ase. Naga manu sob united ekta hua toh hi mon kore enika Sumi pra janai di ase. Nagaland laga Lok Sabha MP aru NDPP party laga leader Tokheho Yepthomi pra Prime Minister Modi ke Naga political issue toh joldi sai dibole janai dise. Yepthomi pra BJP lead kora NDA government meeting te Prime Minister Modi ke enika appeal kurise. Nagaland laga Member of Parliament Yepthomi etu all party meeting te koise. Yepthomi pra central government ke North Eastern states ke aru olop bishi mon dibole janai dise. Kile koile North Eastern states khan dusra countries logote bi international boundary share kore. Assam Rifles aru Excise aru Narcotics Department Mizoram mili kene joint operation te Bethlehem Veng, Aizawl pra tinjon drugs bikri kora khan ke dhurise. Etu tinjon pra heroin drugs 75 lakh 60,000 dam laga dhurise. Olop din age te bi Assam Rifles Search Battalion pra Zote Mizoram pra 74 grams heroin dhurise. Etu operation te Assam Rifles aru Champhai laga Customs Department pra ekjon Bukphir koine Myanmar manu ke bi dhurise. Etu dhura heroin laga dam tu 29.6 lakh ase koi kene koise market te. Meghalaya government pra night curfew Shillong te aji pra 7 din karne lobole ase koise. East Khasi Hills laga District Magistrate Isawanda Laloo koise ki night curfew rati 11 baji pra morning 4 baji tak cholibo. Curfew aru lagai dia tu COVID-19 cases na uthibole karne kuri ase, enika khobor dise. Meghalaya te etia tak 13,761 COVID cases hoise aru 146 manu tu COVID pra muri jaise. Sports te Indian Premier League cricket laga Rajasthan Royals team Nagaland laga leg spinner bowler Khrivitso Kense ke trial karne matise. Khrivitso Kense 16 years hi ase aru tai age te bi Mumbai Indian cricket team karne tai ke matise trial karne. Khrivitso first time khela Syed Mushtaq Ali T20 Trophy te seven wickets luise charta game te. Kense aji olai ase Rajasthan Royals karne 2 din trials lobole. Viewers khan sob ke pandemic time te mask lagabole, hath dholabole aru social distance rakhibole janai di ase. Like, subscribe aru bell icon tu dabai dibi latest news aru stories pabole karne.